Ya, ini bunga telang yang biasanya kita pakai pewarna untuk ekoprint, tapi daunnya ini tidak mengeluarkan tanin, jadi menghasilkan warna putih. Ya, betul, untuk kesehatan. Ada lagi ini tanaman langka yang masih susah dicari, yaitu anggur laut. Biasanya ada di laut tapi juga enggak banyak. Yang ini saya tidak tahu namanya, tapi pewarnanya kita pakai dengan warna ungu pekat. Nah, yang ini daun lanang. Daun lanang ini luar biasa, karena kalau tua warnanya jadi hijau, tapi kalau yang muda warnanya menjadi kuning keemasan. Ada lagi jarak, macam-macam jarak. Ini termasuk jarak wulung, ada lagi jarak kepiar, ada lagi jarak merah. Nah, yang ini biasanya kita konsumsi untuk lalapan, tapi kita pakai untuk ekoprint karena menghasilkan warna merah yang bagus sekali. Di dalam ada lagi daun red Panama yang menghasilkan warna biru. Namanya Miana. Bisa digunakan sebagai pewarna juga untuk ekoprint, dia menghasilkan warna Tosca. Ini Legundi atau Vintex yang menghasilkan warna hijau pekat. Dan ini namanya daun Kalpataru, menghasilkan warna karena tulang-tulang daunnya jelas sekali, taninnya kuat sekali. Ada lagi di sini jambu batu, jarak kepiar, ini begonia, red palma. Empon-empon yang kita gunakan sebagai ekoprint yaitu kunyit dan jahe merah, jahe putih. Kalau yang ini adalah kecombrang, biasanya kita pakai untuk ekoprint juga. Ini truja, warnanya merah, merah tajam. Ini yang tadi saya sebut red palm. Ini enggak bisa red panama, ya red panama enggak bisa, cuma untuk pewarna kain menghasilkan warna Tosca juga. Kalau daunnya digunakan bisa berwarna biru atau ungu ya. Kalau yang ini pasti kita sudah tahu, ini pohon delima yang taninnya kuat sekali menghasilkan warna hitam pekat. Sebenarnya daun-daun yang bisa kita gunakan sebagai ekoprint banyak sekali, seperti sayuran, buah-buahan, bahkan gulma pun hari ini bisa kita gunakan sebagai bahan ekoprint. Jadi gulmanya jangan dipotong, karena kita bisa gunakan warna-warna itu seperti ketul, itu menghasilkan warna oranye. Terus legetan yang biasa kita pakai untuk sayuran bisa menghasilkan warna hijau pekat. Demikian pemirsa, sampai jumpa di lain kesempatan. Terima kasih.